OCR Scan on rakendus, mis lubab teha piltidest teksti. Vaatame, kuidas. Mul on siin üks Nissini välklambi karp, kus peal on tehnilised andmed ilusti listina. Selleks, et neid tehnilisi andmeid saada nüüd tekstina, siis ma teen siit sellest tehniliste andmete listist ühe lihtsa foto. Selline lihtne foto tuli. Ma kasutan seda fotot ja ma lõikan siit välja, et programmil oleks lihtsam suht sellise ala, mida ma tahan tekstina saada. Ja panen siia linnukese märgile. Nüüd programm mõtleb natukene aega ja nagu näha, esitataksegi mulle see pildil olev tekst ilusti tekstine. Ja ma saan seda teksti siin vormindada nii nagu ma soovin, nagu iga tavalist teksti. Ja siis ma saan seda teksti loomulikult ka kopeerida, et lehtida see ükskõik millisesse teise rakendusse või siis näiteks ka meiliga saata. Mis aga juhtub siis, kui tegemist on eestikeelse tekstiga? Vaatame kohe järele, sellepärast, et mul on siin üks eestikeelne ajaleht. Ja jällegi teeme sellest ajalehest kuskilt kohast, mis meid väga-väga huvitab. Teeme ühe foto. Selline foto tuli. Lõikame siit taas välja ühe ala, et programmil oleks natukene kergem. Selline ala. Ja nüüd valin siit alt keele. Siin on ilusti ka eesti keel olemas ja eesti keele ma valin lihtsalt selle pärast, et ta tunneks ära täpi tähed. Ja vajutan jälle seda linnukese märki siin all. Ja mis nüüd juhtuma hakkab? Nagu näha, on ta saanud väga hästi hakkama. Ehk siis selline suurepärane rakendus, mis võimaldab ükskõik, millise pildi peal olevat teksti konvertida päris tekstiks.